Es que yo, a mí la rocada no me estresa tanto. O sea, bueno, cuando me hago un ronquidito, mira que, pero Ay, no puedo. nosotros siempre fuimos. Es que se duerme aquí. Y no se pone el momento buenísimo, la belleza. Pero no es tan fuerte. O sea, pero que bajaba. Sí. Si tú no le hubieras dado a Gigi, no vendría. Bueno, pero estábamos pensando así. Y yo dije, no puede ser. Lo que te decía, oye, esta muchachita, y tú dices, sí, güey, yo no le hacía caso. Yo la vengo queriendo nominar hace 3 semanas, 4. Pero todo el mundo, ay no, pobrecita, porque si estamos en un concurso. Yo te decía la primera semana, ¿te acuerdas que yo no lo mandó? ¿Te acuerdas? Que siempre me andaba con los niños, ¿verdad? Yo soy orgullosa. Yo no orgullo de niña. No. Orgulloso es poco. Te llegó un tío.